Igupto kale kwambiri ngakale ana Israeli asanadanipo asadapiteko kalero amagwirisa ntchito udzu uchire udzuja amausinja ndiye amapita kukatenda phulusa la sakanizika ndi makala limene amakalitenga pa guwa la nsembe la Osirisi ndi Isirisi. Tamverani wapesa kudali kale mulungu wa mkazi wotchedwa Dayana. Kodi mukundimva makosana? Pamenepo adalanda chipembedzo chomamlemekeza Osirisi ndi Isirisi kupyolera mu zomanga kumutu adachitenga nda Dayana mulungu wa mkazi. Kodi mukundimva? Ndipo mesho yamba dziko limenelo idayamba kutchedwa Dayana. Kodi nchani chimachitika? Mundimvese pa maulusi amene amapangira zinthu izi chimene chimadetsa Sisiro, chimene chimadetsa ubweyawo, chimene chimadetsa Khonjero. Kodi mukundimva? Chimatchedwa kuti Mafiki Simira. Mverani, Mafiki Simira ndi ziwanda zapamtunda zimene sizimalowa madzi patavuta bwanji, zimakhala pacha pamtunda. Kodi zikumveka ere? Na ulusi uli wonse umene umamangidwa kumutu, ungakongole, unganyase, ungadule, yonseyi mukachita mistake ndi kuyivika m'madzi umamveka ngati mwaotcha tsitsi. Tamverani, ndi chifukwa chake pansi pa thambo kulikonse kumene mukundimva munthu wamechi ndi ndani ndi madzi kucha. Amen. Amainga abambo ndimati nene pano kuti pachipembedzo pokhapa pepano. Kuti zikumveka ere? Tenti ambetazani kaye tadikira kaye. Ameni mpingo tiyambe kaye tadikira. Musadetu nkhawa amene muli nazo lero chifukwa mukumva koyamba liti mwala kwapa. Amainga abambo inetu ndatuluka mdziko ilo kubwera pano ndilibe china chonena chimene mulungu adatitumira koma kuchenjeza zimene zikuononga kachisiwa cha nanga ndisiye malo mokulerani. Aya mainda abambo tamverani, kanthu kameneka ndikachabe kwambiri. Mphache wa Mafiki Simira, kodi mukundziwa? Amamutcha kuti Vimera, kumene kudachoka mawu akuti liviro. Mainda abambo ambuye atithandize. Yohane chapter number 19 verse number 30 werenga. Yohane chapter chake cha 19 verse ya 30. Pamene Yesu tsono adalandira vinyo wofafayo adati kwata. Amen mpingo. Amen. Musataye mtima. Pamene Yesu Kristu anali kupita pa mtanda adanyamula machimo anu, zofoka zanu ndi zolephera zanu, mwamunayi anagwidwa ndi dziko lapansi nantunduza kuti akaombole inu ndine. Kutunduzidwa kumeneko kunatsekula chitseko cha anthu ochimwisitsa ngati ine kuti ndipeze nawo chipulumutso. Mverani, ndi kutunduzidwa komweko kumene kukupereka mwayi lero kwa inunso kuti mukhoza kupeza nawo chipulumutso mwasatengera kanthu kuti kumbuyoku mwachimwa mwa mtundu wanji. Yesu ali nanu ntchito yakuti mudza kwa iye mupereke moyo wanu. Tamverani, Baba likuti mmene iye adampanga izi adanena mawu akuti kwatha. Kodi mukundimva? Tamverani, tsiku limene kamuna amene Yesu Kristu
amakwera pantanda nkumanena mawu akuti kwatha padali anthu ama department atatu amene mawu akuti kwatha adawamva kwalingana ndi department yawo. Kodi mukundimva? Tamvera. Tsiku limeneli polankhula mawu akuti kwatha sadanene mchichewa ngati mmene ndikunenera ineno. Adagwiritsa ntchito Chiaramaiki ndi adanena mawu akuti tetelestia. Tsono mmene amanena mawu amenewa akuti tetelestia pamene amalankhulirapo padali magulu atatu amene analinso ndi zinenero zingati zitatu. Chinenero choyamba chinali Chiaramaiki, chachiwiri chinali Chihebrew, tamverani, chachitatu chinali Chiroma, Chilatini. Kodi mukundimva iyi? Now, mmene amamumva Yesu Aroma akunena Yesu pa mtanda kuti tetelestia kapena kuti kwatha, asilikali wakhala pa mtanda kumumva Yesu akunena mawu amenewa anayamba kuganizira mmene zimakhalira kuma ofesi amajaji mu mfumu wa Roma. Department ya zamilandu imati munthu akapalamula maofesimo amakhala ndi chidindo chimene chimalembedwa kuti tetelestia. Ndipo mawu akuti tetelestia m'makhoti a Roma nthawi imeneyo ankatanthauza mchingerezi kuti full pay, zinthuzo salipidwa. Now, akumumva Yesu pa mtanda wakhomedwa ndi akuti kwatha tetelestia. Wamamva mawu akuti full pay. Anayamba kukhala ndi mafunso, ali ndi ngongole ndani pano? Chifukwa mawu amenewa amadindidwa pa lisiti mukamaliza kulipira ngongoleyo. Ndipo umboni woti mwamaliza kulipira amayikapo chidindo chakuti tetelestia full pay. Ulizikumveka izi? Now, funso lidalipo kuti nchani chikuchitikachi. Full pay yakuntchulayi akubwereranji. Ulizikumveka izi? Yesu Kristu mmene amabwera ku dziko lapansi adapeza kuti inu ndine ndili ndi machimo amene ni ngongole yayikulu imene idafunika wina asatilipirire. Amainga bambo pano ngabwera ndi Yesu Kristu amene akufuna kunena ni ngongole yanu ya tchimo kuti kwatani kwatha. Ameni mpini. Iyeyo ndiye wotesa cha machimo mwemo munthu. Ndiwo kululuka munthu amadakala wa muofesi ndikukamaliza ngongoleyi ndikuntindira chidindo chakuti tetelestia full pay. Amatuluka muofesi akukondwera. Number 1, ineyo mukundionane patupi panga paine pandekha. Tambera, ndikayang'ana uku ndimaona chidindo cha tetelestia. Ndikayang'ana mtupi mwanga ndimaona chidindo chacha kuti kwatani kwatha. Ndilibe ngongole kwatira kuti chifukwa kuti Yesu adandikhululukira ngati mmene akhululukira inu lero. Tambera, ngakhale ena atandiona ngati sinatuluke ndilibe nazo cha chito chifukwa Yesu adatambasula manja ache pa mtanda ngati wokhala mkhoti limene akupereka mastampu akuti ngongole yatani yatha nadinda paine kuti kwatha. Palibenso munthu amene adzabwezera machimo kwa ine ngati ntapanda kwatenga ndekha. Sazabwereranso machimo akusataniki chifukwa cha mmene iniyo mukulankhulira kumene mukundimva. Kuti ndikola mawu mkamwa nkumalankhula zimene mukuziganiza kuti zithandiza
sizithandiza kanthu kubwerera chifukwa Yesu atakwera pa mtanda anakuwa paine nati tetelestia full paid. Ndilibe ngongole ndiwe Satani. Ndilibe ngongole. Kamuna anakwera pa mtanda nanena kuti patani watha. Akuyang'anizana majaji amu ufumu wa Roma. Akuyang'anizana akuti ngongole iwo tesa ya ndani ya tesa ya ndani. Tambera ngakale kumene kunali ziwanda zimathawa kwa machimo niziziwa kuti alibe socha ngongole. Maina bambo inu mukudziwa chimene malemba akufotokoza. 1 Korinto chapter number 6 verse yake number 20. Tambera verse number 20. Pakuti munagulidwa ndi mtengo wake wapatali. Chifukwa chake lemekezani Mulungu mthupi lanu. Amen mpingo. Bible likuti chifukwa cha ichi inuyo munagulidwa ndi mwazi wa mtengo wacha wapatali. Ndiye kuti mmene takhala pano tili ndi anthu magulu angati awiri. Pali ogudwa ndi aulere koma abwera nda 7 day. Sanagudwe. Amene ziwanda zili ndi mwayi owagulitsa malonda chifukwa sanagudwe. Wokondedwa ndimafuna kuti inu lero mumve mawu a Mulungu akukuyitanani ndi kukuonesani Yesu kuti iyeyo ndiye wogula wamkulu wa malonda auchimo kuti ndiye mukhale wamasuka lero anene ndi moyo wanu kuti kwatha mutadzipereka kuchoka pamaso pa Mulungu muona ni molunjika chifukwa kukhalabe ochimwa kukukutengerani inu kumawa chionongeko amoto umene wakonzedwa kutsogolo kuti mukafike. Koma pamene mukugulitsa machimo kwa Yesu iyeyo ndi wokonzeka kunena ndi kuti lero kwatha ngati mmene adathanirana ndi ine na nsanu pa. Amen mpingo. Amen mpingo. Tamverani chipinda chimenecho chimakhala chofira. Mupita ku museum mdziko la Italy mu Vatican mu St. Peter's Square akakuonesani chipinda cha tetelestia chimakhala chofira chimene mabwalo ambiri anthu anapirisa cha ntchito chotesera cha mveka kodokotera ndizotheka kuyamba kupemphera kulowa chipembedzo icho. Koma kodi chipembezocho chili pansi pa mwazi wa Yesu Kristu kuti atinde ndizotheka kukhala wopembeza mpaka zibalima pa mphumi ndizotheka kukhala wopembeza. Koma tikulibe chidindo chotesa machimo pansi pa nthaka kuchokera kwa aneneri onse. Kodi ndi Bahai adalephera, Buddha adalephera, Shinto adalephera, Benito Mussolini sadathe. Wamkulu amene ali ndi stampu yokhululukira amene amadinda ndi chidindo chofira ndi Yesu chifukwa cha mwazi wadakesa pa mtanda. Ameneyo ndi amene angati machimo atha. Mukutesera madzi kodi machimo mukutesera ni mkate ukalisi chakuti mukutesera ncha ndi Yesu yekha amene amatha machimo. Ndipo chidindo chimenecho ndi chimene adadinda pa mulandu wanga adanditsimikizira ineyo kuti tetelestia kwatha nanunso uthere. Amen mpingo. Mukucheleranji. Number 2. Tambera. Pana asilikali a Chiroma. Asilikali a Chiroma muntu mulandu wake ukatha kapena ndende kuti akamgwira ndikumtsekera mu ndende zimakhala bwa amasunga ndendemo ndiye pamakhala tsiku limene church sheet in church prisoner church sheet master
amayenda ndende umayang'ana ndiye ndende zaoso amataka mata kwa koma kwa chitseko amanena tsiku limene udalowa ndi tsiku limene udzatuluke ndi mulandu umene udalowera na prison master amayenda ndende ndikuti akamayenda mu korido asilikali amakhala pambuyo pa charge master amene uli mukudimva atanyamula makii andendeja iliyonse kumaondowa patsogolo kumuyang'ana akafika pa khoma la ndendepo analembapo ndi cholembera chofira uyutu samayendera protoko ya ku court ayi koma pamene wafuna iyeyopo palibe wina amene amantsusa ndi amakalemba pa chitsekopo mokweza mopingasa tetelestia mawu amenewa mmene ankamvekera Yesu ali pa mtanda kwa anthu oyang'anira za ndende mchingerezi ankawamva kuti sentence served. Kodi mukundimva? Kunena kuti ukaidi wagwidwa ndamaliza ndipo ndikuyenera kutuluka basi. Amainda bambo pano ndabwera ndi oyang'anira ndende samene ngoda kutsekerani satana. Yo ali patsogolo akuyenda akufunafuna wina amene adamangidwa ndi satana kudziko lapansi wanyamula cholembera mdzanja angelo mmanja anyamula chimpukutu cha makii masana wanu kuti akutsekulirani ndende imene mudasekerera kwa nthawi yayitali masana wanu musataye mtima. Yesu alipo mpano wanyamula cholembera akufuna kutulusa anthu ndende amene mwakhala kumachimo kwa zaka zambiri akufuna kulembapo kuti cha tetelestia sentence served. Tamvera Yesu akabwera payi samatengera kuti chimo lanulo la mtundu wa ayi walizungeka samayang'anaso kuchuluka kwa zaka kapena kuchepa kwacha ayi sayang'anaso kuchuluka kwa chimo akadaona nda ine. Kodi mukundimva? Pandende yanga mbene prison master amadusa atanyamula charge sheet angelo ali kumbuyo atanyamula makii otsekulira ndende akadayang'ana milandu yanga sakadanditulutsa ndende ya sataniki koma Yesu amene mukumkhulupirira inu ndiwoposa charge sheet master anabwera pa ndende ya munthu wakuphanga tine nalemba paselo yangayo tetelestia sentence served kuti milandu yanu yathaliti leo ndakukhululukirani. Ndani masana wanu amene akufuna kuti Yesu amukhululukire? Ndani masana wanu amene akufuna kuti Yesu amukhululukire kuti mutenge moyo wanu kupereka pamaso pa Yesu Kristu mutayenda mu ntchito zowawa zambiri pa moyo wanu inde okondedwa mutasakasaka kufuna Mulungu osampeza mutazunzika kundende imeneyo masana wanu ndabwera ndi charge sheet master wamkulu tandalali amene akuyendera ndende za wanu amene mwapanikizika lero akufuna kulembapo tetelestia sentence served. Kodi mukundimva inu? Ameni mpingo wakondedwa tamverani ndizotheka kuti mwakhala mu ndende imeneyi chalichi chidakupanganiko ndende mu ndende zasomba pomwepa pali ndende zimene mu nyengo yonse yakamuzu amasungirako anthu amene apalamula milandu ya mada masero awo amawatcha kuti condemned cell. Wezi mveka amawatcha kuti condemned cell kumene kumakhala ma condemned tikati condemned ndiye kuti munthu alibe somwayi wodzayenda ku dziko lapansi si chinthunso ndi chongodikira tsiku loti
chikatayidwa chikaphedwe mwaenda mmabwala ngati adakukanani wankhoswe mwakangananso ndini makondemu. Kodi mukundimva? Mwayesera kulapira yapa kutembenukira yapa ndini makondemu. Ngakhale mu society ina mfumu ndamva alipo mpano adakupanga ndikondemu. Koma ndabwera ndi Yesu pa amene wanyamula cholembera chofira kuti akalembete telestia pa ndembelenu imene mwakhala zaka zingati muli mmatenda amene mukusunzika nawo, zaka zingati mukupanikizika ndi abambo choncho, amayi mukupanikiza amuna anu kwa zaka zambiri, mwapanikizika zaka zingati.